Čija je ovo glupa ideja bila? Ova je prevelika, prerezat ćemo je na pola. Hoćete vi gledati da ne bi slučajno bilo... Ne, da ništa. Ajme majku. Preveliko je ovo dan na 4 dijela, Hoćemo. Ajde ja stiš malo Isti mater. Ajme majku. ali ti koliko žvačamo? Žvač bar 10 puta. Daj, čekaj. Živjeli. Puls mi je na 200. Ajde. 3, 4. 10 puta, ko ne prožvača 10 puta je pička. Fina. Nema mlijeka, Ja ovo ne želim progutati. Okej. Ne bi progutali. Da, ne progutaj, bok te jebši još gore. Daj mlijeko. Čekaj malo s mlijekom, ne. Čekaj. Au, kur... Nije loš. O, do grla došlo. A jebote, uši me peku. Ovo me povraću. Neće. Zašto ovo nosim? Au, kur... Kapitana Amerika. Daj mlijeka. Gdje je to? Pojebim ti majku, sve teče. Ovo je užas. Ko je ovo izmislio? Peću. Stari, oznojio sam se koda sam... Ovo gore ide. Trne mi sve. Utrnila mi je faci. Prva sekunda je bila dobra. Ovo je ladno. Ovo je sve gore i gore. Bog te što se znojim koda sam... Usne mi otpadaju. A nije tako loše ovo. Kurac nije jebo. Meni je faca utrnila. Isiš da grlo. Koliko je prošlo? Nemojte na usta disati. A prije ovog je bilo, Jurić neće podnijeti, Jurić će se rasplati. Ti plaći. Ajde poš mlijeka. Molim vas po mlijeku. Ne ti pričam. Aj molim vas po mlijeku neko. Ko je ti išao? Ovo odvrati. Samo... mene želudac ubija. To ti od mlijeka, previše si mlijeka poje. Malo mlijeko, ne puno, malo. Malo. Ispuhaš na noć, još mi je gore. Ajme meni. Ništa od mlijeka. Mene, ajde. Ovo je stvarno debilno. Evo ga. To.
sva mlijeka moguća. Kako vas ne peče želudac? Mene sve peče. A isperi i pljuni, probaj s mlijekom, ispred to pljuj, nemoj gutati. No. Ili smo se da... Sad sam usta peko. Ajme, majko. Zubi će mi ispred. Meni... Gori mi sve. Ljuljak moraš. Ti nisi sa žvaka, dobro, ja sam baš sa žvaka Ja sam najbolje. U papar sam ga pretvorio. Nemojte nikad ovo. Pogotovo vi niži pojas. Kad ti si isto niži. Da, ako nismo dosta umrli, voda ni neće. Oj, ne, najgore podrigni. Ojebem ti majku. Go što se iznoji. Evo, Evo, ovo. Daj. On eto jest doma. sutra ćemo svi monoklozu imati Slučajno. slobodno popljivovniku za... Dijete od dvorani. Baki, znaš ti koliko ovo ima proteina? Koliko smo mi sad protiv, mi smo zapravo ručali sad. A prvih 5 sekundi sam rekao, no dobro, evo. Onda kurac. Čak prvih 5 sekundi ima neki okus. A ne, ima dobar okus. Je, na prvih 5 sekundi. Daj. Ali ne isplati se. Daj. Stvarno se. Radi nijednog okusa se ovo ne isplati. Meni je mučnina majka. I mi smo mislili prvo. Wow. Sad trening snage. Evo sad bi mogao. Sad je kurac. Mezat ćemo rundu. Aj. Ozbiljno? A ne. Ja nema šanse, stari, meni je muka. Kurac ćemo stari, ako neko nekom legne na drop, gotovo je stari. Samo gard. Jebem ti. Ako muka. Kako sam sad preznojio, stari moj. Dosta je ovo. Bolje ovo. Gotovo. Previše mlijeka ste popili.